watukufu wahe chaîne Libre de Comores, usiku. Wangalizi watukufu wahe chaîne Libre de Comores, assalamu alaikum, usiku wa leo wenu, ri like mwananyasi Sharafa Abdou, ikao almashawir wahe muhafidhu wa shisiwa sha Ngazidja, Bibi Siti Farota Muhudin. Ridjeri hadisi ulawana zenyi tsaguzi za mwaha 2024. Mtsaguzi ikao mngwepvendze, ngizo muhimu wafanyishihazo ulawana ni ahadi yahe mhuu wahe daula yahirenga usoni mwa Wakomoro, al-Imamu Azali Assoumani, wadjau uliyo mhuu wahe zentsi 55 zafanya Union Africaine. Na ndo mngwepvendze, wananyasi ikao nyi udunga e chaîne Libre de Comores, ikao ngine ma partenaire wahatru, rangu wananyasi wahe Facebook FM, Ahama Media, Tropic FM, nana ya mwananyasi Monsieur le Maire, Nord Info, nane za chaîne kale wenu zo funga tsanya ne e chaîne Libre de Comores. Ngadjo baki harumwa mahadisi yanu, nasi ngadjo virilia harumwa mahadisi mendji, ngadjo virilia harumwa ndrongoo zindji, namna ikao Wakomoro ngwadjo hisi nda mwidje e mndru kale wenu ndo ramnahiki pvanu. Bo mngwepvendze Sharafa Abdou, ntsi mara ya mwando rihadisi nasi naye, be ngwa makati mwisono kadjaka mwona hata harumwa ze mbawa za matangazo, kasudjuwa za baridi ngudjo releza pvanu, sha ngari amini ukaya, eka nde mbwana ya siasa, kadja paro ipvadingo, uliyo he namna ruko humona harumwa ze mbwana zinu. Wakomoro ngwona nyora zindji, hauka mongoni mwa ze nyora zinu na Wakomoro, kabla maesha hawo, sha zenyi tsaguzi za mwaha 2024, ngwazi amini uyokaya zinu nyi tsaguzi za tareha. Uliho, ngedjuka mara ya mwando, e Komoro wadjo kwenda harumwa ntsaguzi, wakati ka wakati wo ndo wa ulona o riasa wahe zentsi za ki Afrika, ndo rambao nde Union Africaine, kaule wenu mara ya mwando Wakomoro, ulaone tarehi, waloniyo. Wakomoro bo mngwepvendze ngwadjo kulinda zindji usoni mwa Sharafa Abdou, yazonese pvanu, yeba kweli, rangu sa Komoro yahundrana ne bahati ya uruma zentsi za ki Afrika, ntsi 55, ba ngadjo amba kaye Komoro iwaswili he daraja ya hadju ikao ndo Wakomoro kaulindia, ingadjo amba kaye Komoro isaibuwa e matso, hau rambe kaye ngiona udjirma harumwa ulemengu. Ngadjo suta rambe kaye Komoro ibalia ezentsi zahe bara l'Hindi, hau zitrende ezentsi zahe bara l'Hindi. Bwana Sharafa Abdou, assalamu alaikum. Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Marahaba mendji, mahadisi yatru usiku wa leo wenu, ikao ngarombo Mwenyezi Mungu amngwepvendze, riyatimizi, Wakomoro wahundrane na manufaa ulawana ne mahadisi yanu. Sharafa bo mngwepvendze roho muhuona, roho muparisa, harumwa ze mbawa zatru zinu, kasudjo sibabu, ngudjo rambiazo, wa imma weni ahli mashawir wahe muhafidhu wa shisiwa sha Ngazidja. Mahamisan takdiran, ngendo na kurubia, haraka yapvo ngando harumwa zenyi tsaguzi. Bibi Siti Farota Muhudin hadjibu maswala ya Ngazidja. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Kwezi watukufu wa Komoro, ikao ngamrangaliao pvanu apvasa, na nanyi ikao ngamdjoka urangalia wakati udjao uwo. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ngamdjio harumwa imada ikao ndele suala ikao ndo nauzisiwa lo pvanu handani. Nionesize ukaya mimi mi udjibu, mi usana nifupvise, nidjibu izo nauzisidwa. Ebe nge hautsaha nidjibu le suala ilo, ngamdjo subutu niwambiye ukaya, kabla ya détail, e muhafidhu wahe shisiwa sha Ngazidja, ngam amini ukaya hadjibu e masuala yaho wa Ngazidja. Muhafidhu hadjibu maswala ya Wangazidja ha daraja hini? Ha daraja uka wanu Wangazidja, Wangazidja wakaulinda majawabu, hama nde hali wahamba. Majawabu ikao ndo yampasa, ngamdjo subutu niwambiyo ka hayajibu. Uka e muhafidhu wa ishe isiwa sha Ngazidja, e makati ikao ndo mimi namtsengelea, namdjuwa, tsiwono zitrendwa zindji ikao ngazidjo ni permettre leo nambe uka hadjibu e masuala ya Wangazidja. Handani ndo ukaya Wangazidja harumwa zitaabu zilo harumwa entsi inu yontsi pia, sha Wangazidja ngwataabihao hamba indru hula, ngwataabihao ha ho mweshi wa kiswiha. Muhafidhu wahe Ngazidja hafanya msafara ikao, msafara uwo haufanya harumwa le siwa jirani lahatru, e masiwa jirani yahatru na Dar es Salaam. No. Ikao msafara uwo haufanya mikataba mindji, hadungana na mabahazazi wendji, wahenda harumwa wo mdji wa Mtwara. No. Ikao pvwafanyiha mkataba mradji baina ya heze biashara za mbaindrwa hula, ze biashara za ho ujimlifu wa heze biashara, ikao ndo zikofanyisha pvanu ntsi dju, hadunga na mabahazazi wendji, hende hawabuliya ndziya zindji, ikao zo uladhimu zisaidiye she siwa, au zisaidiye ye masiwa. Muhafidhu wa ishe isiwa sha Ngazidja, mongoni mweze taabu, mongoni mwe shida yahe Mkomori, ikao hakahidai wakati mwindji, nda ula ujasusi no ufisidifu waho wana hatru, no wandruwashe hatru, ikao wakahuhundra. Mfano? Mfano, de violence. No. De violence yahe mdrumshe ne mwana. Wakati unu ngaridjihundrao uka pvwabulwa observatoire, ha? Ikao ngepviriliyao ye mdrumshe ne mwana. Observatoire ikao, wakati rilo nuwo unu, ngamdjuo ukaya baada ya wo mbulwa hayo, sha ngasina takriban mwezi, o wandru ikao ndo ma partenariat wahe observatoire iyo, waka pvanu ntsi dju pvanu. No. Hasibabu ndo utriya ndziani, no urenforcer ye hifadhwi yahe mdrumshe ne mwana. Muhafidhu pvande wa misomo, No. pvande wa misomo, harenge wandru pvondze, ikao wadja pvanu, wadjau, ma partenaire, wadja pvanu, wafanyisa formation ya kandradji baina yaheye ma conseil pédagogique, ma conseil pédagogique wahe ntsi inu. No. Donc, e muhafidhu, ya pvasa inu, baada ya partenariat yahe she isiwa sha La Réunion, sha hifadhwi na difai, pvanu ya pvasa inu ngasina wadjeni pvanu, ikao ngari wa recevoir hena wakati wafanyisao formation ya boxe, oliho nda ula ujasusu ikao nguwo pvo ntsi dju. Donc, yapvo ye mdrumshe, ne mdrumme, bien sûr, ngwawonesiwao ye hali ya udjuwa udjidafi maulu. Ngapvo, djo subutu niwambiye ukaya, e muhafidhu ha répondre, ukaya, entsi yahatru yo ntsi ya nyora, hakuu, wakati unu ngasina midji 12, ikao yahe itsahidi, ikao isinyiwa mikataba indja ndziani, tsi ndo tsoka mikataba indja ndziani, convention pvo yasinyewa sha irudi indja ndziani, midji 12 iyo nge ladhimu yeneziwa madji. Yaani nge harumwa zitrendwa. Apvo nge harumwa zitrendwa. Naam. Yapvo karido elewa, apvo nge harumwa ezitrendwa, hauna nabiwa ehali ya ladhimu ye muhafidhu yadjibu ye masuala yahe Ngazidja ikatsi nde hali iyo. Sharafa kudjapvumbu hata ushababi ubure, ulio neza, ulio pvontsi dju, ra shababi mshe, ra shababi mme, ba, ani, ndjausha umwakani, pvanu, habuwa hazi, hasaidia, hasaidisha hazi. Pvanu, sha utsobaki akani. Pvanu wambuo hazi, pvanu narelewa ntoto, kahunambia uka nde muhafidhu wahe she isiwa sha Ngazidja. Naam. Muhafidhu wahe she isiwa sha Ngazidja, hama nde hali mdjuwao, ngamdjuwao ukaya, woyi leo, karitsumpara raisi wahe she isiwa sha Ngazidja. Naam. Ngapvo sharia, mshindzi, sha nyumeni, ikao shivotewa harumwa entsi inu, rielewao sontsi pia ukaya, makungumanyo. Naam. Ze structure pia zahe fonction publique zitsanganyiwa pvadzima. Ngazidjerewao ne union. Eka leo randza kabla raha idjaka tsitimizi o mva waka wanuzisa. Sha nge ladhimu urelewe ukaya, epvala ngapvo uradji wa uvumbuwa eshababi. Hama ndo ukaya, leo tsiwambia ukaya, pvwabulwa mva mradji, baina yahe entsi jirani yahatru, yapvo, ngapvo mise en place, ikao imetewa ne union, ihusu o shababi, ndo mdjitsaho. Welewa, ngapvo ele dima, juzi tsiono, ngapvo waroha pvanu wenda hata Mwali. Wenda wakawonesa reportage ya mwanadamu ikao, wo mwanadamu ikao ngena bac plus. Sha hadja handji yo hondze, hanga, ngwangaliwe mavili yo hondze, ra lavani, ra ndrovi, ra djau. Halafu, le suala linu, ngamfikiri hama paro nuzisa lo nadi. Pvanu sirikali, na pvo tsi nda hunu bahi. No. Sha sirikali kashindri utsorenga wandru hazi wa Komori kwanatsodjua urengwa hazi, hazini za sirikali kwa ujimlifu wahao. Sha ngapvo zila société privée. Hama nde hali udjuwao, e société privée, ziwahiza ndiso, andza zinyame. E sirikali watowa mali ili wao, wabasauwe, no, ze société izo, yapvo, ela wametsike upande udzima, ukana zo wakati watolewa mali wanikiwa. Ili ubasauwe. Apvo ho basauwa, yo ukahe ze ndrongoo zontsi pia. Kazo urenge wandru hazi wendjeze. No. Welewa? No. Epvenge apvo ola sirikali, bayi kwangariwono wandru wedja apvo wamba mnyanya. No. Sha ngamfikiri hama ye tashi ya kisirikali na ushababi, hama nde hali wanadamu wakubaliyo, waelewao. Sharafa, ngodjo subuti uhime wambe kaya kudjadjitswa uka ahli mashawiri wa muhafidh Said Farwata, au kaya hadjibu yala mahutadjio. Bo mngwemendzo hamba kaya, djana hadjana, yapvo yo ndziro. Sha ni hadjibu yala mahutadjio yaho Ngazidja. Ani kadjatsubaki harimwa ezi, sha haelewa ka pvanu ngena nyurumwa yaho Ngazidja. Mimi maskini ngamdjo subuti niwambie pvanu. No. Djo subuti niwambie pvanu kaya mndru kadji mndru raidje ka karibu naye. No. Uka mdjo wambia ukaya, handani handani ndo ukaya, ngurumiyo ye rôle ya udzadze. Uka kapvana mndru mwandze rumbi hunu duniani yazidi mdzadze. No. Basi ngamdjo subuti niwambie uka ngurumiyo ye rôle ya udzadze. Hahana sagesse na accueil harumwa ye Mngazidja ikao ngandzo mndru amdjuwe randzi. Donc, apvo ngamdjo subuti niwambie uka, ngamrudi ni confirme ukaya, Madame la gouverneure ha répondre wa Ngazidja. Na ngu wa répondre wa Ngazidja. Tarehi inu, arobe ko mwaha unu, sha ngedjo ka décembre, mwaha 2023, ngarendo rahudumu zenyi tsaguzi za mwaha 2024. Bibi Sitti Farwata ikao nde ulo muhafidhu she isiwa sha Ngazidja. Ba ngadjo baka ya ngwendo yake candidat mara saya, ngwendo yazingare pvala pvapvo. Eka ngwendo ha rangi hindri, haukaya, Wakomori ngwambao uka pvala Sitti Farwata, ye CRC, nusu ngwambao uka tsi CRC. Ye CRC ya msinada, au nde CRC ya hentsi. Marahaba. Suala ilo, pvanu niliyo ntsina udjuwa nihwambiye uka, e muhafidhu wahe she isiwa sha Ngazidja nge candidat. Ntsina udjuwa nihwambiye ze ndrongoo izo. No. Haukaya izo tsi ndrongoo ikao ngutsodjo baka hondani hahe, yambe nge candidat. No. Djabu ko djana yakaenda candidat, kadjaka hondani hahe, yadjuha ya habili yamba uka mimi ngami candidat. No. Sha woyi mwanadamu ikao nge harumwa parti, hama nde hali wazamba. Apvo e parti. Parti nayi. Apvo e parti ya CRC. Yo, no. Tsena mdjo subuti niwambiye, uka ye mongoni mwa wandru walo harumwa e parti ya CRC, wo pvo yakaende dune izidjuwa, hauka harwaya harambaza, hwenda harumwa CRC, pvanu eka ngapvo wandru lelo wa udjifahari, ukaya wo CRC, yapvo pvadzima ne muhafidhu wahe she isiwa sha Ngazidja. Haukaya wakati yakaenda yadere harumwa ye CRC, kadjenda yadere ha dzina lahahe. Sha harwaya harambaza, habaliya na wandru ili wende wadere harumwa ye parti CRC. Sha mimi, le suala la huka enge candidat au katsi candidat. Candidature yahe iyo ngedjo validewa ne CRC, eka ngwaonao ukaya hareponde, hama nde hali nazamba pvanu, eka ngwaonao uka hareponde zila ikao ndo Wangazidja wakauzilinda, yapvo ye CRC ndo wadjo kauvalide, ndo wao ndo wadjo kahamba ukaya ye mndru wo inge candidat au katsi candidat, na iyo wo tsi ndami. Sha iyo nge ladhimu Youssouf Mohamed Belou, secrétaire général wa e parti CRC, wo nde djo ka wakala ya valide ye candidature, yaonese uka ngwendo au katsuenda. Suala mwiso la wana muhafidhu, eka CRC wamkubalia, Sharafu ngono kaya kwadja tsunguwa na iha mara ya pvili, ka tselo. Ha, zo ndrongoo zidji justifiéo. Ka CRC wakubali ukaya ye muhafidhu ngurudia renouveler mandat yahe. No. Yapvo, hama nde hali nahwambia pvanu, yapvo, wao ndo walo harumwa mitwala, wao ndo walo na décision ya udjo urenga, ukaya ngwambehao, ngwarudo wambeha, au kwatsu mbeha, almuradi e décision iyo ya parti, iyo tsi ya hangu. Marahaba mendji, Sharafa Abdou wa Ngalizi, wandzani wahe Chaîne Libre des Comores, nana nyika ngamrunungao, harumwa zemba mbali na mbali, zizonesa pvanu, rangu Facebook FM, rangu hama Média, Tropic FM ya mwananyasi, Monsieur le Maire, Nord Info, Afrika ya ngarandzani mahadisi yatru ulawana ne, ngarandzani mahadisi yatru, na hunu Sharafu ngadjo ndjamba pia harumwa ele suala lahe diplomasia Komori. Ngadjo na mwene suala la diplomasia Komori, namnadje, ngadjo makaya haraka pvanu, haraka pvanu, wa Komori ngwadjoka uhenda harumwa nyitsaguzi za humwaha 2024. Wa imma kabla yapvo. Kabla yapvo, sha hunu, e Komori ngwaunda ze dhwamana zaho raisi wahe Union Africaine. Eba ngadjo makaya ze dhwamana zinu, ikao ndo wa Komori walo nizo Union Africaine, ngadjo baki Komori harumwa daraja ya kidiplomasi, ihuwa, au itso baki pvala pvapvo. Anu, le suala ilo, amfikiri ama ilo suala ambe seni liredjeyi iyo. Kama no kawamba diplomasi, sho nde shewo sha hiyontsi. Wakati e raisi wahe daula yakaenda yarenge ze dhwamana zahe e Union Africaine, eka ngo isheleo ndo nondo watiha mare mendji pvontsi. Sha mimi tsizonesa. Tsizonesa ukaya Quel que soit e daraja e Komori wawaswili leo, inde daraja ya 75. Oka 75, e raisi wahe daula hama nde hali mwonao ukaya ze ndrongoo zidja ngizo na modernisation tsa zila. Raisi wahe daula haelewa uka 75 rihundru djimbo la twaifa lahatru. Rihundru beramu yahatru. No. Ani, apvo iyo nde indépendance. Ehe. Ngera ndzinda yapvo na leo ye tarehi ridjo kahivumbuwa nkado wa pvili ndayi. Nde yahe raisi Mkomori, ikao ngukingiyo ze dhwamana zahe Union Africaine leo. Apvo isho sheo. Uka juzi, rika fêter le 6 juillet, ba ye question ikaya. Enga pvo madjitso, hususwan nda wanu wanadamu ikao, wesa weshuwe leo, wauzisilwa le suala ilo mara djana. Eba par rapport yahe ze réaction mlo nazo leo. E fête de opposition. Ewa, naam. E fête yahe le 6, yahe indépendance inu. Au wo mrengo indépendance hata ike ngasina maha 48. Enga pvo madjitso yahe indépendance inu, au ngamfikiriyo dje. Sha hena mndru haonesa uka kapvatsi madjitso. Uka quel que soit ini hali yentsi iliyo. Haini hali wandru wadjudjewo yentsi. No. Sha nde Komori. Isho sheo. No. Halafu apvo karandza rambe au niveau yahe diplomatie par rapport yaho usiku, e raisi wahe daula ya Komori yarenga ze dhwamana zahe harumwa ye ujimlifu wahe Union Africa. Apvo ngapvo zendjeza. Eka mtsu rambuwa uka ngapvo zendjeza. Badi pvanu nyinyi ngamtsingo ndo angalia. Pvanu ye Mkomori, ngutso angalia wola ulo hosoni. Ngutso angalia e raisi wahe daula, Azali Assoumani, baye Azali Assoumani. No. Sha katsuyelewa ye image wone hao pvala uka ila tsi nde image ya Azali Assoumani. Sha ila nde image yahe Komori. Yenda nayi, kana hambwa ye raisi Mkomori, hende nayi. Kana hambwa Azali Assoumani, hende nayi. No. Sha nde raisi Mkomori nde yenda nayi. Yenda ndro, yapvo, sisi nde ratukuziha, nde ntsi. Nde ratukuziha. Epvenge yapvo, ngamdjo subutu niwambiye ukaya, oui. E diplomatie ngiyo ndadji, opposition, ndadjiha. Opposition ikao ufanya mali sino nao, bo Mgobenze. Mongoni mwa izo wadonesa, kazina mkinishiha, na eka itsoka imkinishiha, eka itsoka imkinishiha, sha kapvatsi hata faida djoko, Wakomori djoko yihundra, itso si madjitso, na mali djoko enda djaba. Sharafa le suala ilo. E suala iyo, sisi, mimi na wakati niko urongoa pvanu mi uonesiza ndrongoo. Mi uonesiza ihali nazalwa. Ukaya ngam amini, ukaya ngamfanyo partie yaho wana wazalwa ni wandru washeo harumwa entsi inu. Yo ngam amini, yo ntsidjivumiza, sha izo ngamzi amini, na ngamzirambuo, na pvo nzambao pvanu ngapvo wazirambuao. Waelewa? Epvenge yapvo mimi izo nandzo niwambiye ndo ukaya. Sheo, sheo iyo mndru utowa mali ho poshoni mndru holu. Shingazidja wamba ukaya, hena mwanadamu wandzo ake kondo hondo. Basi yapvo ye uhandwa. Haina mwanadamu wandzo ake kondo hondo, yapvo ye uhandwa. Donc, apvo eka hwendo enda ho radji, hena mwanadamu wandzo yake na sheo, sheo isho sho hulwa. Epvenge quel que soit haina rilatsao. Sha na zitsorwa sheo hodja pvo ntsi dju. Izo, owandru wahe ze réseaux, waho wana telefoni wa réseaux, izo kwana uzirambuwa, wala izo kwatsu uzirambuwa. Hauka hunu apvasa, hata wafu waka makaburini wa hapvo dju. Sharafa, ngwandzo wambe ukaya izo mwahe daula yazonesa usiku wa juzi pvwadzima no watrangazadji. Ya ukaya, kadjaka udjo ukaya, pvanu ziharama ziro hao pvala, zilao Komori ndo watoao. Wakati wo unesa ukaya, sha msikena haja, baka mna udjitso wa Komori. Akana haki. Hayi. Apvo ko ngwishiya, unambiya apvo ndo, ndo, ndo. Baada ya mwambo ze ndrongoo, sha harudi hamba uka kamna ukana madjitso. Ya apvo ndo ukaya, apvo ngariredjeyi iyo harumwa le suala, le djawabu lahangu linu. Donc, sheo, isho sho hulwa. Baikwa, yeye haonesa izo ka, pvanu izo zirendeha, udjoka, apvo izo zirendeha sinema, ani, lo suala, wandru warenge ngwalitsambazao, parce que kwatsu elewa te makalima, ihali yatolwao. Hena mwanadamu mwendza akili. Basi, eka heshiya suala litolwa, apvo mndru kantsa lifikiri, hauka pvanu shingazidja suala dzima, no, lihana tafsiri zindji. She tafsiri ndjema, ndiyo wewe wesa warenga we hantso itswani. Epvi ngapvo owandru ikao ngwa critiqueo le djawabu lahe mhuu wahe daula alitowa juzi. Ani yapvo ndo pvanu wapvembeyao. Ani kwadja pvembeya izo yakandza ambe. Epvanu nyinyi hakika Mwenyezi Mungu. Ngamwe hantsi yo kaya ye mhuu wahe daula. Ha? Yaka en face ya média. Woyi mwanadamu ikao ngasina maha 20 au maha 30 randzi yalo mrumishi harumwa yentsi inu. Randzi militaire hata hadjarenge yezi. Ani ngamwe yatsoka ola mwanadamu yatsoka harumwa média namna inu. Yadjibu suala ihali inu. Na humpasheo. Kadjaka udjwale ehali yadjibuo. Wakomori ndo watafsiri na ile djawabu lahahe. Hauka kwa, ni ya tafsiri nayi, utsi mndru ulo na akili. Utsi mndru ulo na akili. Utsi mndru yaundra malezi ya shingazidja. Shena mndru yaundra malezi ya shingazidja, ya shikomori. Haelewa ihali yadjibu. Ngwandzo wambe ukaya, likalima la ukaya, kadjaka udjuwa ya ukaya, wakomori walipvao, pvala hani havuriza suala ikao, hena ngele dhumuru mrata pvala wo, yadjuwe ifasira pvala. Ewe, we, mana Komori ngwambo ukaya, hayi, ipvanu raisi wahe daula, ngwendo yarenge dhwamana zahe Union Africaine. Kasidjoka pvanu, yeka uza ukaya pvanu wadjo kodo lipva ze charge ndawa. Sha ungu matale unu ngwambo ukaya kadjaka. Emaana, mwandzo mrenge ntsi ya Komori. Ikao iundru upvenu fulelo harumwa ye duniya mafiha. Entsi ya Komori, rihundru indépendance, kedja pvenuha. No. She ntsi ya Komori ikao uzidi upvenuha, ipvenuha hasibabu nde Cœlacanthes. No. Ipvenuha hasibabu nde raisi wahe Union Africaine, Mkomori. Ani, apvo wakati uwo rawaswili ze daraja mbili izo. Naam. Ebasi wayatru yanu, basi duniya piya, kapvatsi mndru ulo pvanu utsudjuwa Komori. Ba ngarelewanao? Naam. Donc, le suala, entsi yatru inu, hama nde hali ridjuwao, wanu wana zisiwa titi, Bushini huhura na hunu. Ana, ha? Kenya huhura hana hunu. Wanu wana zisiwa. Epvanu zidja djende ndo, ani rende ha ajabu, na apvo inu ntsi ikao, woyi mndru wa 55. Woyi mndru wa 55. No. Nge ajabu ilo ya bwende. E wala wadoru mamali za he Union Africaine. Idje ke lelo wo ingurumo ya he Komori. Mathalan. Ebe nge apvo, harumwa le suala linu, eka kutsu shinda waridhwiwa. Aweke Mkomori, katsu shinda aridhwiwa neze détails ikao ndo nazitowa pvanu. Parce que ha décidé ka katsuandza elewe, katsuandza elewe. Na izo ngodjuo kaya, mndru kana kaushinda, mndru ende yazingare mndru, yambuwe mashisho ye namna inu hata, mndru eka katsuhandza, katsuhandza. Ha ukweli Sharafa. Inge Sharafa, hake mndru wa opposition. Ile suala linu, kudjaka uamini ka kweli raisi wahe daula ngudjo ka uswili pvala. Hawaswili. E Sharafa udjo djibu dje, udjo amba dje, hauka wo mndru wa opposition, sha wo Mkomori, we Afrika. Pvanu. Pvanu ngasi mahala, wala ngarizungulao mahala, riwonao mahala hulo parti zindji, ikao ngizo opposition. Sha wakati he faida hiyo ntsi. Ah, non, non, non. Wakati he faida ndzima ya hiyo ntsi. Iyo wandru usifu ye ntsi. Eke faida nge faidishao ye ntsi, iyo wandru uredjei pvo ntsi dju. Kena waka wala mndru usifu raisi. Badi iyo nde différence ilo harumwa ye ntsi inu, ne ze ntsi zindrwadji. E différence ilo harumwa ye ntsi inu ne ze ntsi zindrwadji, nda iyo, pvanu raisi wahe daula paro zamba zirengwa zifanywa msimu. Uka kandza adjeleze wakati harongoa Shingazidja ukaya, unde tsi baba numina gozibi. Zifanywa ntsimo. No. Eka zidjarengo zafanywa ntsimo. Gozibi, gozibi. Na apvo yeye, hakaurongoza Ngazidja, hakaurongoa Shingazidja. Na Mngazidja lazimu kaelewa. Buko hadjuwa. Hadjuwa uka, pvanu, pvanu. E raisi wahe daula, Amade Ali yakuuza baina wakati. Wanu, mamza mbo Shingazidja, ntsuza mbeki manga. Ani, yeye, ne ntsi, ne zidhwamana zahe za ntsi, hadungu ngwendo. Hauka ngu amini ukaya, nguzendesao ye hali ya ladhimu yazendese. Ebe nge ngapvo wababu hao. Apvo na watsodo babuha, na eba heza heze, zendelea. Eza heni yontsi zendelea. No. Pvanu kapvatsi zitsodjo ka tarehi pvanu. Kapvatsi zitsodjo ka tarehi pvanu. Kapvatsi utsudjo fanywa hauli pvanu. Eka nde ntsi inu, kapvatsi utsidjo fanywa hauli pvanu. Pvatsu kwadjo do hamba. Shena wakati adjo urantsi. Botsoka wasambe. Shingazidja shamba ukaya. Wo windji wa mwanadamu, eze ndjema zahe mndru mweshelee kakati. Pvala hakapvala, hakahulisa, hakahupvaza, hakahunosa, shena wakati wahala pvo masihu wahondra pvo tasi ngotsamba kudjala pvahinu. Katsu urenda ndrongo. Basi o muda lawa, ula ndo wakati ukawa harumwa ye madjitso. No. E lugha ya tarehi ndo hakimu nge vérifié. Tarehi ndo hakimu. No. Marahaba mendji Sharafa Abdou wa Shilis, wa Ngalis, enfin, wahe Chaîne Libre des Comores. Ngarendeleao ne mahadisi yatru na hunu bo mgwabenze, mndru ngo no kayi wananyasi kale hundru waridungao, makalima mendji wayatosha, majawabu, kana shina ndo mdjibuni, uliho rielewa ukaya nganya pupa la utsaha, rabe ya lugha Shimanga, mtakle Sharafa, sha hunu, raha kana una wakati ya udjibu masuala yao, wa imma, ngarindjiyao unu ndo apvasa inu, harumwa ze nyitsaguzi. Sharafa Abdou, ronesa ukaya za nyitsaguzi, ngazidjo ukaya omwaha 2024. Mhuu wahe daula, kana sutra neka ngudjo uka candidat, au kuna kaukaya, sha hunu na radje mbapvi, harumwa e janibu kana wenu, be ya pvahara, e mwahe daula, no ne janibu ya CRC. Mrungo no ama CRC, ani, ngiapvo mbabarano, hama CRC, ngwaelewanao nayi, hama CRC, ngwatsimizanao, wala ngutsoba zahayi, wala ngutsoba kayari baziziwa, wala ngutsoba kakadja baziziwa, hani mndru kasuna ya fahamu nonono, ebala naka, izinu kazina ka udjezalise udziro, kale uno akamukazi djo CRC ya kweli nayi. Marahaba. Mimi ngamdjo rudi ndedje pvahanu ikao, mimi ngamfanyo analyse hakuu hakuu, hususwan baina yaheze hutuba zahe raisi wahe daula. Haukaya tsizamba, tsirudi tsizamba, wakati mwindji. Sababu ukaya entsi inu ngiyo na opposition ikao ngiyo en échec. Apvo ketsu ladhimu wala ikao ngwao harumwa e pouvoir, ani wakedjao, sha nge ladhimu mwelewano na mdungano. Basi takribani ya même pas mwezi pvanu, tsiono e raisi wahe daula afanya hutuba. Kawe hutuba iyo, ika udunga wo mwendo neze tournées zahe mwana wahe ikao ndo conseiller privé, Fatihu, Naam. yazifanyao harumwa e mabavu yontsi pia. Ili hausensibiliser ukaya kapvana wanadamu washinda wawaswili, pvatsina uka ngwaelewanao. Kandzo ike ngwaelewanao, ngwaaminilianao, nge washinde wawaswili. Naam. Sha eka leo mkontsi hatru pvanu, kamtsorema, amtsourema. Pvaho werema woyi. Pvaho la yendema. Apvo wandru kwana haswili. Basi hutuba iyo ya juzi, ika uconfirmer mirongozi iyo uka e raisi wahe daula hatsaha ukaya kapvana mwanadamu yadunga naye she, au kapvana mwanadamu yafikira ye she, eka hafikira ye she, apvo ngufikiriye na shetwani. Hahabili, uka wo utsanganyifu wo muhimu. Kena ukiri leo udje unambiye uka ba tsidja tsihwingaria, udje unambiye ukaya pvanu we mnyumeni mi mhale. Mi nde mwinyi. Ena wakati mndru yesa adjitamka yamba uka ngamdjiyo harumwa shama sha CRC, yapvo yendawe, yapvo yesawa nawe, eka izitrendwa, ikao ndo yazifanyao harumwa e shama isho, ngazilinganao ne zitrendwa ikao ndo za ho ujimlifu, No. Apvo yendawe, apvo yende mwinyi, apvo ye mwinyi shama. Sha kena ukiri leo pvwake wandru wadjwamba ola dja nyumeni. Sha ngombe se Waafrika ngwadjukina umenyelezi la faida zao. Badi izo nda izila ikao nge ladhimu o wanadamu watowe ze ndrongoo izo hwetswani. Ukaya shama shotsokana mndru yashitrendea. Wakana yadunga. Apvo wadunga wa umaranya. No. Washangiriya we shama. Yapvo ibakisha, ke shama ngashenda ondro, pvanu ngapvo congrès ya e shama isho tsi hali. Ha? Yapvo ze ndrongoo zontsi pia, izo zo ubaki hata harumwa congrès. Eka wewe ngwandzo urenge place yahangu ho shamani ba ngono kaya. Apvo uka candidat, apvo e congrès yo huvoti. Sha pvanu Sharafa ngapvo wandru wahe CRC wambo kaya, wasindihe le gari hata li harumwa mlima. Liwaswili, wandru wadjindru wapashiye nde mana washemezo helilo. Kwatsina haki. Kwatsina haki. Kwatsina haki. Kwatsina haki. Ukaya, inu nyungu yandzo idjaye. Kwelewa? Husindiha le gari, husindiha le gari. Hunikiwa dhwamana. Hundru fayi harumwa ze dhwamana zahaho. Isa bandi ni patso djo udja wasa. Yesa barindi ni patso djo udja wasaya. Hauka ye mana sirikali, udingo wona sirikali, na wakati, pvwe fanya remaniement, pvwe fanya remplacement za daula. Ila ngiyo na ntsongeza. Kapvana mndru yatsodjo usundzusiwe namna inu bahi. Apvo ye hazi wani kofanye, apvo kedja, ani, kedja dunga ze ndziya. Mwelewa? No. Ehe, ngiapvo mimi lelo pvo wona tsurengwa waziri, ha? Lelo ngami wela, ngami mi na Bassam Hadjou, ngami mi na Mohamed Ahmada Bako, no, vice-président, ngami na conseiller Dimas. Ha? Ehe. Nge yapvo ngaridjo udjo uka mawaziri sontsi? Au ngaridjo udjo uka ma vice-président sontsi? Au ngaridjo udjo uka ma directeur général sontsi? Narikubaliane ukaya. No. Pvanu, yanu majumba ya undjia na ulawa. Ika wende hundru fayi. Apvo lazima usundzusiwa pvare ngo mndru wadje. Sha ketsu tsongeza ukaya, apvo pvo wasundzusiwa ware ngo mndru wadji. Itso kapvo ulawa harumwa ye shama. Ha? Pvala, kaondo wangalia. E secrétaire général wahe CRC. No. Haka directeur de cabinet chargé de la défense. No. Apvasa tolo directeur de cabinet. Apvo nge délégué de la défense. Délégué de la défense. Yapvo yatsomana. Ha? Pvale kaondo wangalia, pvala pvado ka directeur. Bon, apvo ndawo ni rappeleo. No. Pvado ka directeur général wahe, wa Comores Câbles. No. Basi kartsi ko kasi nayo marengweni. Parce que aelewa ukaya, kedja tsongeza ukapvo yalawa pvala, mndru wadjina arenga, wakati kumu observer, observer ola ye, ha? No. E hali yeye yendesa, ne hali woyi yadjo hendesa. Au pvo haroha pvala nguvu mmo ili ya, adjabe wa pvanu djina. No. Epvenge apvo, ula ukaya lelo ngapvo wandru wasindiha le gari na wapashiyao. Aa, tsi djau. Ye banga djomba kaya, baina Said Farwata na CRC, mwelewano, no, nguo, bengwa lewa makao wakati Said Farwata kao henda, hende dja mdzima dja kume, uliho harwawa, harambaza, bali hata haruhora. Ha? Ye wala wa CRC kaundwa sindiha le gari. Waono kaya umwelewano ngo mwema, kapvatsi udziro, kapvatsi opposition baina yao na Said Farwata. Yo ntsuna udjuwa niwambiye ukaya, uka ndja remarque. No. Mimi hata djeri wonde lelo, ndja remarque uka Said Farwata nge harumwa ye CRC. Ndjaparo mwishiya yamba uka haroha, wala ndjaparo mwishiya yadjiplenye ukaya ngapvo ndrongo fulani. Eka ngapvo zindrwadjina ziliyo pvondze izo mimi ntsina udjuwa uzamba ya ukaya kapvatsi ikao tsiziono officiel. Sharafa, na mimi handza ni uzikhome. Zaidi, Abdou Sharafa, marahaba mendji wa wangalizi, ngarandule harumwa masuala yahatru, bo mngwa pvendze, sunisa kaye ngadjo ndjia harumwa ze ntsaguzi. Sha, narindjie mbapvi harumwa ze janibu kinyume za hezi. Sharafa, nasa ngutsungu towa makalima yapvo. Ya ukaya opposition, waishuwe, ne zinu zamba hale, leo ngo rudu zambe tsena. Ngauna ni, ngauna pezwa matso, ngauna uhakikifu, yaka opposition Komoro, waishuwe. Ani mndru adjo elewa namnadje le lugha iyo, hata watru zingara makalima yao. Opposition ya Komori yeshuwe. Ukaya opposition ya Komori ngwaona mabadaliano mendji. Ntsu wariya. Wakati wambiya rantsi ndo mwando. Opposition ya Komori kwadjabaki harumwa ndrongo katsi ndrabo na panique. Iyo nde pvanu ngo yawe hantsi ndrabo na panique. Wa panique watre taabu harumwa entsi inu. Wadjuwa woka, haina mba taabu titi djo undjiya harumwa entsi inu. Yapvo, yo yangamize ntsi ho ujimlifu. Haukaya, ngamdjo wambiya. Wakati rilo nuwo unu, basi wandru wa pvo Place de la République ngwao hunu piya. O wandru wa pvo Place de la République, wadingo uvumbuwa ye dictature, basi ngwao Komori piya. Welewa? Ngwao pvontsi dju pvanu piya. Na unakikifu ka ngwao pvanu piya. Haku, haku, haku. Nando pvidja mfano. Mana ndo shiya daula haki bahi, undwa kwayo. Ye mwandzo meka wandru hadja, au ngo madzina wandru makhsusu. Awe. Pvanu wadja, ngwadjo kahudja. Na pvo, na waelewe ukaya, kwa Nurdin Mbaye wonge pvanu. Ngodjo ramasa dictature, nge horadji, nge horadji, Nurdin Mbaye hadja, Mngu hadjaliya, pvo ya hadja, haka, tsi mwanadamu ya bwanda, hafanya ze interview zahe, haka aéroport hafanya interview, haende plateau ya Facebook FM hafanya interview, ha? He, juzi tsipvira na mi naye nge indépendant kadjonda mndru ya mndru ngashuma, kadja arrêté wo ndziani. Sharafa wandru harumwa ntsi ya dictature. Yo, kautsaha nabi, wandru wangu wambo kaya, hodja Komori yo ndziro, mana dictature. Justement. Justement. Ani wanu wandru ikao, kwatsina ndrongo, katsi ndrabo, katsi mpango wa ndrabo. Welewa? Na pvanu, ko mndru tapaniki ntsi dju, yo pvanu ngo ntiti. E Nurdin Mbaye ya mwishiliya ndo. Kapvatsi mndru ya mwishiliya uka hadja pvanu. Welewa? Hakafanya interview, hafanya ze interview zahe, hama nde hali ya kuzifanya Paris. Katsina trendwa hashifanya. Ba hunyi. Hunyi ilo iyo ya tsi malapvizo. Raisi ngondeso wa dictature. Tsi malapvizo. Yo siasa na ndrabo. Apvo Nurdin Mbaye, udjo ka pvanu, he hali yaliyo, ka he hali ya djibali ya manga. Mana Nurdin Mbaye, hali ya djibali ya manga. Katsina dossier, kadjeba mali yapvo ntsi dju pvanu. Kadja tâtonner itrendwa sha kifudjari pvo ntsi dju pvanu. Sha Nurdin Mbaye nge harumwa makalima, be ngayo maisa nge harumwa makalima. Nyudjila nao? Mi tsi mwandzani wahe. Ewa. Mi tsi mkaribu naye. Welewa? Sha, e problème iliyo, ndo uka ngapvo dictature, ngapvo dictature. Nariwone, e dictature ya pvapvo, bo nyi wandru mlo pvo place ni hali yontsi piya, Nurdin Mbaye ngudjo dja mwambe nu ka ngapvo dictature mkubali. Mana ngudjo rudari dje yiho. Sabu ndo leo mweze madjilisi yao, Nurdin Mbaye. Piya. Katsina mbapvi hanu, ha? Ndjamwona abalwa ni ma garde corps, eshele yatsidjo ulwa, ndjamwona abalwa ni ma garde corps, eshele yatsidjo arrêtéwa, ndjamwona, non, non, non. Ngudjendeleyo, hamba mwana mkomori, yadja pvo ntsi dju hahe, pvo yadja pvo ntsi dju hahe, yadjendeleyo. Nge tranquille. Nde tranquille. Welewa? Non. Harumwa ntsi ya dictature. Non. Sharafa, narendelee harumwa le suala la opposition, wakati ka woneso kaya ndrabo na panique. Na hunu opposition woneso kaya, namna wa kauli raisi wa daula ya baliya masiwa ya Komoro, nguibaliyo hawivuriza galini. Bahati kapvo tsobu ha mwana Mkomoro ashinda refiya. Na hunu pvanu, pvapvo ka ndrabo na panique. Ye pvanu nguibaliyo, ye wanu mbao, wambao zinu kozini. Wandru wakaniyo djana, pvanu ngasina maha 48. Yoho. Yayo maraisi 10. Harumwa maha 48, basi ngasina maraisi 10 ndo wadjere ntsi inu. Apvo wa 10 wa Azali Assoumani lelo. Maraisi 10. Owandru waonao walo harumwa ebwabwabwa lelo, wauko yatsupvira. Ose tarehi ngizo hakimu. Ewa, nsono nyumeni. Wandru walo harumwa ebwabwabwa nambiye, unambiye mndru yatsupvira. Eka tsi ndo wanashe wangu, ha? Wenda wenda wazainilwa ni wandru hama nda wanu, ngono, ili watriye maesha yawo shonga. Sha warumwa ndro, kupvadjaka tabu, kupvadjaka uziro, wao. Ewa. Ewa. Ngodjo nambiya ukaya, wo muda wa maha 48, ikao yapvo ngodjo amba uka wo maha mdzima, au maha mili, Mohamed Ali Soilihi yatsuka harumwa ezi. Ha? Harumwa ndro? Haika harumwa ndro, epvenge yapvo na retsi ba, kapvatsi mndru harumwa ndro ya zida Azali. Ha? Epvanu leo, mze wangu Barwan, wishiyawo ye. Pvanu, e siasa inu, inu hikima. Ngapvo wandru watsohelewa. Baki udjo one, tsiwambiyo ka wanu wahundru échec. Waparwa wamba kwana henda. Sha ngapvo wadjo henda. Ntsuamini hadisi iyo. Zinu djido, bo mndru wangu. Zinu djido. Zinu djido. Wala ngwaelewao ka Mohamed Ali Soilihi nge harumwa zifungo, nge manga. Hena mndru ngutsoandza Mohamed Ali Soilihi hamwimili, no yende. Wala ngwaelewao ka wa piste ze ndrongoo zontsi pia, wafanya haina za taratibu zontsi pia, Sambi yake prison. Za baridi, ndo ukaya pvo ika Sambi nge prison, sha toujours mimi, nika ntsodo amba Sambi, sha maudu, amdjojo ka candidat. Wa piste ze ndrongoo pia, andjelewa. Wanu wandru walo harumwa échec, bo Abdurahmani, utsidje hunipasua she hitswa, mana izo ndrongoo Wakomori wontsi pia waramuwao, e kisiasa. E kisiasa, eka ngodjo kafanya bwanyiso no uganye, ilo mndru ulifanya. Ilo mndru ulifanya. Ngarirambuwao wandru wanu wontsi pia. Au pvo ngodjo nambiya harumwa ye akili yahaho, ye baina ya mndru hama Sambi, yatrilwa prison, ikawe wavoka umda iliyo, haka henda ende yandjiye harumwa siasa, bahi rapvo yake candidat, ya opposer ezi. Yapvo wewe tafsiri ndrongoo hindri. Yo tafsiri ndrongoo hindri ni wakati Sambi. Kedjaka haki henda ripveza kaya. Linde nitimizize. Naam, naam, naam. Wakati Sambi yamba ukaya ngwandzo yahukumlwa. Ilo Wakomori wayelewe ze ndrongoo zinu, e hali ziliyo. E maavoka waye wasubuti wadja wamba Sambi utsirongowe. E maavoka wadja wambiya Sambi uka apvo tsirongowe. Ba ngwelewa? Ye wewe ngwelewa hindri. Kutsuyelewa uka wanu wandru ikao ngwarelesao warenge place. Mavoka waka wendji, inali watsuelewa wakaya, hata waka mavoka wadjeni. Pvanu pvaka mavoka wadjeni, sha ye matso ya mdjeni, nde mo pvahanu. Sharafa, ngorombo kari wanu opposition wanu danganyiha, ngapvo wana maifrit, watrilwa harumwa opposition, ikao ngwarumao ni rais Azali. Eso, zo ndrongoo zo zikubali. Ha? Tsiwambiya ukaya. Zo ndrongoo zo. Pvanu, ngami obligé, ndo répéter, pvo wambao ye mo ma opposition, ma opposition. Badi pvanu kapvatsi opposition harumwa entsi inu. Ngapvo wandru wandzo Azali yarohe warenge. Front Commun na opposition nkuu. Udja kuzidjuwa? E Front Commun, bon, bra, nabi. Naam. Amrudi ndedje dingoni. Engo djo shaheri ho Ndzuwani. Shaheri ben Ahmed Massoud. Ehe. Naam. Ye harumwa hayati yahaho ne yezi ya Ahmed Abdallah Abdurahmani, hurambuwa ndo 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 ihali shaheri yarenye ntsi inu. Eti kama nasijana mbapvi. Ayi. Na shole fushe. Voilà. Ba ngwelewa? Donc, yapvo, ikawo ndo wangaliye wandru ikao ngo ishiyo ma opposition wapanga wo wanashe wawo, no wadjuhu wahawo. Wo wandru ikao warenye ntsi inu, waitankudi, waisakada. Pvanu juzi tsishiya gestion. Wandru walo ne ledjidene harumwa entsi inu. Wanu wandru ikao ngwatsingo uruma nkalizi, ikao ngwarambuwao kaya, riwarambuwa, ngariwadjuwao. Donc, apvo eka kwatsina djiku. Non. Kwatsina nkalizi. Apvo ngwadjuwa uka kwatsina pvo pvira. Na pvanu, ngarasulo wakati, otsula na zenguo. Hauka, e hali nelewao, ngamwelewa ukaya ngwandzo wandru wahune wakedjao. Na pvanu eka nde maluka kufuru, zo mndru kadwenda yo zula pvahanu, kalidjahe yamba pvahanu. Duka la kufuru ilolo kalidjahe yamba pvahanu. Opposition ngwabuka ya Sharafa, emihashirisho ifanyishihao ne janibu ya kisiasa ya CSA, ikao uronesa uitendelwa ni Nour El Fath Azali, zila mbio sasa kafuni. Sharafa, ale longo kubalika kweli. Ndedjezele suala bandja hwelewa le suala, wandzo ulipoze. Ni namna inu. Opposition ngwambo kaya, emihashirisho ifanyiwao, eze janibu za kisiasa. Yani, hususwan, ndezi ya Rais Azali Assoumani, yani, emihashirisho ifanyiwao ne CSA, zila mbio za kisakafuni. Sha kona wasula tapvanu kaya, eze vote za 2024, kazina umkinisha ziresha, wala zukula zende. Sharafa. Yo nde mana na maka wanu wandru walo harumwa échec. Non. Hauka kwatsu rambuwa ka voti. Ala juzi. Harumwa indépendance, basi rifanya, rihundru indépendance latérale pvanu, ya masiwa mane. Basi mongoni mwe ze argument zahe Farantsa wakozirumia lelo. Non. Ndo ukaya Maore kwadja voti. Wakati ikao, yapvo Mwali na Ngazidja na Ndzuwani wavoti. Donc, apvo reka wavoti ha windji, reka wavoti washashi, sha au moins, au niveau pourcentage, indépendance ivotewa. Maore, utsidiwaze, bapvo wakati uwo waka syndicat fe, waelewa. Donc, apvo Maore, reka wavoti ha windji, reka wavoti wararu, sha apvo wararu wao wakaudja watsanganyiwa ne pourcentage yahe masiwa yo mararu. Ya Mungu azowambia tawa wasulia. Apvo tsikandza niwambiye ukaya. Non. Iyo nde e lugha, iyo nde raisonnement ya kistaarabu, ikao Mfarantsa nguirumio lelo ndo ukaya, e masiwa yo mararu kwadja voti. Non. À l'unanimité. Welewa? Bon. Upande wa wanu opposition wamboka, wamba we namna iyo. Non. Zindizo wafanya en 2019. En 2019, wamba kwatsu henda. Wende hata wakubaliana hwenda. Ribakata mari. Ha? Wamenye makesi. Apvo be ngamtsudje ndo wavotao shele kesi latsumenyewa, eka liwaziwa, lazima. Akao menye ho midjini hao. Ayo, kwa menye ho midjini hao. Non. Netsoka mtsudje, bahi, liho lawaziwa. Nama mdjotane lawela. Akalidja menye. Welewa? Sha apvo, rika harumwa voti. Rivoti. Wamenye makesi yo midjini hao. Iho wakane pvwa yo djo menya. Ha? Apvo isha waziwa. Shundi hoka yatrende raisi Azali Assoumani. Apvo hahundru ye, ezi. Ngwelewa? Ebe kikao ngwambao. Me mbapvi iyo mi amtsodjo ndo iredjei. Ikao ngwambao kapvatsi voti. Apvo le suala mi ngamdjuziso. Au kama mdjuo ukaya, Barwan au Razida kana udja wela menye voti. Barwan au Razida kana undjia wela ya menye voti. Sha nge na ondre holo yo, yo tsi paka nao. Wodwa faumwe he Front Commun, yapvo ngwapvendze ngona wandru watsambalila harumwa masiwa yo mane. Wela kauna umenywa voti. Tsorenga mfano kasi. We laka una umenyo wa voti. Naam. Yapvo ikatsamba we laka una umenyo wa voti, apvo ngapvo na wasa udjwamba unu kauna umenyo wa voti. Ba ngwelewa. Na wo kwanda uka ajali rangamizo wana hatru, wana nasho hatru. Ngari aminiyo, no. Nana mi uzambo pvanu ngapvo amini. Ukaya Barwane na Razida, kwana uka ajali yahe mwanamshe wahangu Maudu, Mwela, hauka kwana umenya voti. Wela. Eka ngwadjo umenya voti Moroni, ba hunu ndo muhao. Apvo ngwadjo enda wazimenye hama nde hali wamenye za djana za muhao. Ba ngwelewa? No. Marahaba mendji Sharafa, waangalizi wahe Chaîne Libre de Comores. Ngaridjo harumwa masuala ya mwiso yahe madisa usiku wa leo wenu, hususwan nukta yaheze nyitsaguzi, hunu ze institutions za uendesa ze voti, zikantsi, namna ikao ze janibu za kisiasa, ika ndo warema wezi, ngapvo nusu wapve hondro hao, hama Mwinyi Baraka, wo mdru kaule wenu, yorema ezi, nge apve hondro hahe, ngapvo wasa wapveha, sha e Front Commun, waonesa ukaya ila mkontsi wa shiharamu, wasikubali, bali nane ze voti, ya mkona uzikubali. Ba Sharafa, wolio hapvasa inu, Wakomori ngwalino ndumari, ze kampanyi zibulwa, ukaya mezi yabaki, mezi mishashe, haka na shina rosota mezi 10. Eba udjo marongo indi Wakomori. Sina Front Commun. Ni makalima kaudwa tulwao, ne Front Commun. Udjo be Komori rongo hindri, no ili waelewe ka pvanu kwatsu nasiwa. Mwanama Abderemane, mwanama journaliste. Pvanu, apvo ndo pvanu yakaulazimu rambu ukaya, pvo rono mdru bahi yatsingo usubuti hamba uka ngam représenter e Komori ho udjimlifu wahayo. Na pvala kadja hadisi nao, ko yadjo amba rais, ikao hapviri harumwa ze ndzia za sharia, za voti, hawaswili. Ko yadjo amba député, ikao hapviri harumwa ze ndzia za sharia, hawaswili. Welewa? No. Pvanu, si Wakomori sontsi pia. Pvanu hena mdru yetsodjo hima amba ye Mkomori. Apvo kozo tsi ndrabo. Ha? Kozo tsi ndrabo. Wawo wamba nge wahenda wa tsi Wakomori. Wezo nda zila ziningo hambwa. Ha? Inu su wadja, inu su kwadjadja. Ehe. Nge ngwadjo kauziya ndrongo zitsifanyishihe ba Wakomori. Ba ngwelewa. Ye pvanu mimi pvo nlono tableau lelo, ntso upvira na ndo pvaye Djuba ne ndo Ngazidjani ne mane rongo wapvo mi tsino tableau. Awapvo urongo ye tsino tableau. Sisi, si Wakomori. Halafu si ribakisha pvanu pvadzima. Ribakisho kasi udjomboleana, eka ngarindjiyao harumwa bangano. Si udjomboleana, wakati rilo harumwa mahadisi. Mndru na mndru. Apvo ndo pvanu, wahena mndru urambwe mwananya. Ye katsi nda iyo. Sha lelo ngamkowela, au ngamko pvanu, tsamba izo niwono maswilaha. Ehe, nge ola pvahe pvalo hula amba izo zono maswilaha, apvo le daba ndaye. Yapvo ye mdjeni ye tsi Mkomori ndaye, sha mi nde Mkomori. Au mi nde mwendza nkili. No. Yo nde problème ina sawo Wakomori. Na mdje. Mwamba nganyi opposition. Na mdje. Ha? No. Ye lelo pvo pvalo parti opposition. Macron ya para Mélenchon. Yahenda. Ya para Le Pen yatsuhenda. Yapvo Le Pen ye ngudjo kamfanya. Kwa para opposition. Ngapvo wahenda, ngapvo watsuhenda. Ngapvo izo ndrabo, nitsi opposition. Ha? Pvanu, reka ngwendo wa, ena hali yontsi pia hunu duniani. Yo hata mdrumshe wamlola. Hena wakati pvalo tabu, yahone mdrumshe. Eka kadja kubali mwakantsi mwahadisi, au wewe wakubali mwakantsi mwahadisi, apvo ngapvo fayi. Na mhadisi, uamini, sabu mhadisi, uziamini. Na mhadisi, uke kuzikubali, sabu mhadisi. Welewa? Naam. Halafu wandru wanu enu usiku enu usiku, watsingo parwa na mdjeri hadisi. Na mdjeri hadisi. Na mdjeri, mndru wona ndrabo, wo izo yaramba djana ndizo wadjo uramba leo. Bedi iyo tsi problème, parce que mana mdjo udjuwa mwambe uka izo yaramba djana, nizo yafanya, zo tsi ndzima. Ndapvo ko mwende, nge leo, mdjo kamba. Ko ngamwonao kaya pvwafanyishiha commission ya dialogue. Ngiyo permanent, ngiyo yapvo. Pvwadja wandru juzi wadjeni. Welewa? Par rapport ya he mahadisi ya izo voti zinu. Nge apvo wo ngwalidwendi. Tsi wamba ngwadjo henda. Nane ka kwadjenda ho ujimlifu, pvanu ze candidature, pvanu hwenda harumwa voti. Yo CRC kwanatsoka henda ho ujimlifu hawo, ena mndru kanatsoka uka candidat. Iyo kapvwa ndo pvwashuwaziswa candidat. Ngapvo ke Front Commun, kwena ka. Muradi kapvwadjo ka opposition yende. Eka pvwende opposition. Front Commun, hauno ka katsu mwimiliya, apvo yo problème yahe. Naam. Sharafa bara wami djandjamba harumwa suala la mwiso. Maesha wa Komori. Wa Komori ngwambo uka ze société kaule wenu za lazimu ze shuhuli hanihe ne wa Komori, ngo walemevu. Ngo walemevu namna ka hama kwasi na djana wa Komori. Wine mana kade wa Komori, wasongo warenge elebo fuli ya Rais Azali. Udja marongo heni. Société. Izo société d'État mfano Onicor, ena sanso ninga tsongo tawa, entso ninga tsongo, ebe inga tsongo fanya biya matsaliano, na tabu za humwenje, hata basi katsushina ura kufurana. Ewa, d'accord. Basi, mimi upande uwo, le suala ilo ngamdjo lidjibu nayi. Aka pvanu tsi hana ndrongo, ndo ukaya e masuala ikao yo technique. Mi tsandza ndo yakome haku. No. Habari ndini ndo ukaya zo fayi zilo technique. E problème ilo na Junaidi hindri, ntsudjuwa. No. Ntsudjuwa. Problème ilo na Junaidi. Shangu Saidi ilo ya mapesa katulwao. Ntsudjuwa. No. Wewe ngwambo ka ngusaidilwa, e mapesa ngatolwao. No. Donc, apvo mimi techniquement, tsiwambiyo ka haina ntso uzirambuwa. Haina ntso no shahidi. Yapvo hozamba harumwa ubenufu. Idje yundri ho kabala tsikaza mndru ndrabo. Au bala tsitoza mndru adabu, ha ndrongo za ndrabo. Ohangu dju yo ndziro. Epvenge. Sha mndru amada, we mndru aladhimu zitsahe zidjuwe, mana wewe, we tsi mndru bahi, sha mi tsi journaliste, mi tsi politique. Sha mndru wa siasa. Mi tsi journaliste. Wa muhafidhu. Izo kweli. Izo kweli. Izo kweli. Izo kweli. Ngeredjeyi yo gouvernorat. Be ina suala udjo uzisa lo gouvernorat, mdjo undra le djawabu la halo. Hauka izo ndizo nimilikiyo. Izo ngammiliki. Izo gouvernorat. No. Apvo katsi zamba maudu mndru adjamba katsi zamba ndrabo, ngamdjo monesa na preuve. Kudja paro djusa kaya ze tabu zima na zilo hindri za homwenje, na kukana sanso ndenga tsongo tabu kudja paro djusa suala. Ngamdjo wambiya. Tsiparo ka haha ya apvo raisi wa daula kaupashiya. Na pvala wela, kapvatsi udja mwenje. Tsi interpellé directeur général wa Sonelec. Wa Sonelec. Junaid. Samba, monsieur le directeur. Eba ndo rirende. Apvo mwambo ze ndrongo ikao, amdjuo ka, eshele ka, ende maudunguzi wono, yadje yazione hali na zamba, ne hali yazidjibu. Eba ndirende, pvanu ngotso unihambitsa mbi huli badi hola laho. Hamba dje, samba wela kautsi mwenje. Hamba asha. Kiwo mwenje, lera fulani, hata lera fulani, parce que mbasusi ilo wela, ndo uka, mbasusi ilo iliyo harumwa entsi ya Mtsamihuli, ndo uka, pvala rikana nombre de kilowatts, halafu ze nombre izo zidja zibaisse. Wendelewa? Sha no, normalement ngapvo mwenje, tsamba nano. Kapvatsi mwenje. Basi adjuse telefoni yapvo, mimi tsika apvo hapara. E dhwamana. Dhwamana wola mwambiyo ka, sha pvanu ngaridingo upveha mwenje amba. Mimi tsimwambiyo ka, no, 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 mwambiyo ka ngasina mfumo wa kamili karitsina mwenje wetu. Hamwambiyo ka pvanu ngamina, mina mndru mwela pvanu, anambiyo ka, kapvatsi ola mwenje iho. Bagoshiyo. Apvo amtwenda nazitunde, amba nge lazima uzitunde. Uzihukumudje? Tsizihukumu ya mwanadamu ulo sincère, ko mwenje udja. Ana, mtwanza no wasuli yapvo. Uzihukumu namnadje baina ya imudiru, nizo, mrazo ya hama. Mbona me mrazo ya hama mi ndrabo. Wandru kwamba ndrabo, badi izo ndeza unda ira iswa he daula. E shawiri hindri swala mani lo Sharafa. E shawiri, e shawiri, yo tsi ya baba nura dzido mwando. E shawiri mdungano wa kweli, utso wa unafiki. Le shawiri la ushinda ridjuse ntsi inu, ndo mdungano wa kweli, ndo ukubali ze ndjema ezafanyishiha, pvwake critique ya kisiasa ya ezembi ikao ndo zifanyishihao. Sha tsi ndo ukaya mndru ahulala ne mwanamshe waho, ha? Welewa? Bo bwidzi, bo fulani, bo mndru fulani, badi yapvo karitsu, yapvo ngolekezo, kaundja harumwa bangano na malapvizo, parce que apvo nehidja, tsina ufanya, mdjo djibu, nulapvize pvaho. Halafu, raidje ka ngapvo mdungano wa ukweli, utso wa kinafiki. Kena ukiri kelelo, na pvwambe se ngodjo ona nde contraire. Mimi, ho défendre ze ndrongoo zindru, ho kubali ze ndjema zifanyishihao, nireme zembi, zo tsi zandisa randzi kabula. No. Izo tsi zandisa randzi kabula, tsi lelo nilo gouvernorat. Izo tsi zandisa randzi kabula. Sharafa Afrika, wakati rakazo sa hwisa sha tsina usamilano wa Komori kandja usele swala linu, swala kao, wananyasi opposition, bengwa ka tsivumu opposition, wo usinyama pvoso, sha kapvastabu, wananyasi opposition, wakati lapitali ya pulwa, yenu ya wahwa, wano sakazi la ndrabo, leo yenu ngendo ya hisa, sha pvwadja lugha ya nyumeni ukaya, e lapitali ila ngendo ya toku moro harumwa hasara, lapitali nkuu mada ila, ngiyo na mana hindri wakati kao, e mabavu, e midji za lapitali ngizo. Ani, mapare tsawo ya tilwa ngayo maraji, ngedjo kotsongeza za kusija zizidi. Ani Sharafa la ke lugha mani yo, na hono Komori ngono ke lapitali nga ohawo, ze pare nga zifanyiwao, sha pvwadja pvatulwa shaka tsena wariao. Malheureusement, kuna kubali watso djibu le suala ilo. Haukaya le suala ilo, bekwa hama nde ali wahamba uka ulipoze ha mwiso. She ilo suala nifikiriwa hama hwiso ulipoze, be kudja vumbwa ilo lapitali. She ilo suala ikao lindjia tsilidjibu. Tsiwambia uka Mkomori. Mkomori, bahira pvo ye opposition wambao opposition. Kwelewa? Wao ngwao pvanu hau tia panique. Ili wangamize ntsi inu, watie nkodo harumwa entsi inu. Pvahera iswa he daula, ena mndru umrambuo. Harenge miadi, harenge miadi yahe, harenge miadi yaho usalama wahe ntsi inu. Ngufanywa hata utimu. She ndangalia made ali waza. E lapitali yandisa. Wandru waka hunu wapviri wamba ka zila mpado, izo ndrabo, zila djau, zila djau, zila djau. Lelo zinu wani zisa pvanu izo mimi déjà tsisa tsizishiya. Tsisa tsizishiya. Kwelewa? Halafu, yapvo izo nandzo nihwambiye, na ila djawabu ikao déjà tsisa tsi udjibu. Welewa? Wanu tsi wanadamu ikao ngapvo zidjo ufanyishiha. Eka ilazimu zinikeshewe ntsi inu. Zidjo ufanyishiha, wadjo paro zikubali, parce que idjo ka ulazimu ike wo ndo wafanya, kwadjashinda wazifanya, epvi ngapvo lelo zafanyiwa, no wadjihundra uka ngwao dingoni, lazima wambe zo mbi. Sharafa Afrika ya wananyasi wa wahe ze réseaux sociaux, kwatsula urusa masuala, namna ka omese, ngapvo ya usa suala pvanu. Usa suala pvanu ka, na pvo ngarikazo kifu masuala hatru, ngodjo ka uhamba namnadje, ya ukaya, ngapvo tareha ye ntsi lombi, no ndo wakati wananyasi wa uliliwa kandani, rangu Mutwi, Salimu, na marehemu Faisal ni wananyao, ani udjo ka hamba namnadje ka kwadja, ani yeze ntsi ni ya wakaza pvahanu, luswala ka lo sikitifu luzisa. Sha, uliho raia mkomoru, ya udungo mpango, na yangu djiba uno mpango, sha, ikawadja uzisa, ni mwananyasi Yusuf Sulemani Mbamba. Marahaba. Anu, mada yali ndiko wambia, tsi wambia ukaya pvanu pvaha masuala, ikao yo technique, ohangu dju, mi tsi dju ya ndjia. Faisal yaka prison. Ba ngwelewa? No. E hadjundru kandani dje? Yo question, eyo djo djibu ndami. Tsina ushinda nidjibu. Waka civil. Wotsi militaire. E mndru wadjundru kandani dje? Halafu ngwandzo ndjibu le suala ilo, wotsi ndami. Ka mi tsi mahakama, mi tsi gendarmerie. Ngwelewa hau, waka Mutwi. Ikao, wo hahundri hazi ni kandani. Ehe, nge wo hahundri harumwa e dégâts yo dje. Aba ngoshiyo. Rikane mwananyasi Colonel Campagnard. Ikao riwono e hali ya toreya pvanu. Harumwa ezinu. Hatoreya harumwa ze voti zila. Mongoni mwa wandru wamenye makiesi harumwa ze voti zila. Eshe du kwasiza barindi. Eshe duku sha Campagnard wanadamu wadjuzisao she duku shilo na Campagnard ya tedjere honde lelo. Emana watsomuzisa le suala linu hindri. Baye mndru yarengwa handani, badi ya shetrendwa isho yarengwa handani Campagnard. Na randzia pvwa tedjere honde lelo ko ya mwishiya. Salamu alaikum. Marahaba mendji mwananyasi Sharafa, wangalizi watukufu wahe Chaîne Libre de Comores. Marahaba mendji ushinda mketsi mdunge mahadisi yatru usiku wa leo ni mahadisi ikao yaka shindji nonono, harumwa le suala lahe ze nyitsaguzi, bali nane diplomasi ya Comores, ka leo Comores iwasuli daraja hadju, ulio ngasina maha 48, e Comores yarengwa huru ya wahayo, e Comores ikaudjulwa, ya uka irengwa huru, idje idjulwa, e wana hatru wahe salaka, leo inu Comores izingara e beramu ya ntsi 55 yahe ze ntsi za kiafrika inu rambao OUA, leo inu e mwahe daula ndo ulwena e riasa yahe e ntsi inu. Yapvo rielewa uka e diplomasi ya Comores ihadju, na hunu Sharafa hapvila harumwa malanu hwindji nonono, mongoni mwayo sha ndo mwelewano, nane ze faida kaunda wenu, e she isiwa sha Ngazidja, ngwazihundrao, oliho e muhafidhu wa she isiwa sha Ngazidja, Bibi Siti Farwata Muhuddin, yazitrandziani, bali yazidjibu ulawana no Wangazidja. Ngiapvo hamara sa, marahaba mendji, nyi wananyasi kali mkauridungo harumwa e Chaîne Libre de Comores. Nani wananyasi kali wenu, nyi ufungitsana ne Chaîne Libre de Comores rangu e Facebook FM na Ahama Media. Wananyasi Tropic FM ya Monsieur le Maire, pvwatsina duwaza Nord Info. Nasi ngaromba edjana wana kamngapveze, ruhundrane, hamara sa, harumwa e Chaîne Libre de Comores, uliho ngarindjia harumwa ze nyitsaguzi, na hunu Sharafa Abdou, hamara sa, marahaba mendji ukubali mahadisi yatru ya usiku wa leo. Marahaba, marahaba. Shukran, marahaba.